E tā, mea maitaʻi roa e te huiraʻa te mahana, e haʻamāuruuru te Atua nō te ʻere tāna hōroʻa mai, e haʻamāuruuru mai te mau feiā hoe nō te tāhōʻē. Team OPT, te ʻaito rahi nō te Molokai hōʻē, 2025. Tiʻaraʻa faʻahiahia, mau noa hia nā, 13 matahiti i teie nei, e te pupu Shell Vaʻa ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa piti, muri noa mai iāna te pupu Bora Bora Toa Amok nō te toru o te tiʻaraʻa. ʻUa ʻōpani te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa nō ʻAtopa i te tahua nō Mamaʻo, hau i te 100 taiete tei ʻāmui atu, i te hiʻoraʻa ʻāmui, mea ʻino te mau hoʻohoʻoraʻa i teie matahiti, ʻua haʻapāpū vetahi o te mau taiete eʻita rātou e tiʻa faʻahou i te matahiti i muri nei. I roto atoʻa i teie nei veʻa e hiʻo mai tātou te huru o te mau puaʻa horofenua ʻo tei faʻahaerehia mai i te fenua nei, mai te fenua Aotearoa roa mai. 24 rahiraʻa o rātou tē ʻatuʻatu maitaʻihia ra i te tahua hororaʻa puaʻa horofenua nō Pīraʻe. Hiki Tei Piokoe te taʻata ʻori auahi ʻaravihi roa aʻe nō te tataʻuraʻa Te Ahi Toa ʻo tei tupu nō te toruraʻa o te matahiti i niʻa i te marae Arahauhau i Nāpō nei. Hau i te 700 feiā mātaʻitaʻi ʻo tei tāpapa atu. Tō te ao māʻohi, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa, e māuruuru i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa. E ʻōmuaraʻa te hoeraʻa rahi nō Molokai, ʻo tei haruhia te mau tiʻaraʻa hanahana e te mau pupu nō te fenua nei. E nā te pupu Team OPT i faʻatupu i te hiti mahuta, nā roto i te haruraʻa mai i te tiʻaraʻa mātāmua, mau noa hia nā e te pupu Shell Vaʻa, 13 matahiti i teie nei. E noa atu te tāhuriraʻa o te vaʻa a te pupu a George Kronstedt, ʻaita te reira i haʻataupupū noa aʻe i te feruriraʻa o te feiā hoe. Teie mai te pūʻohuraʻa o te hoeraʻa vaʻa, mai roto mai iā Tohiti Toniua Musan e ʻo Hoanui Atoahiva. Big congratulations. Team OPT i niʻa i te mau hōhoʻa nō Vaihī, tē tāpū nei te rēni, muri mai 4 hora 42 minuti. Noa atu ē ʻua tāhuri te ava nō Kaʻivi Channel, ʻaita te feiā hoe a Te Moana Tāputu i tuʻu, ʻua tāhōʻē maitaʻi nō te hoe, nā 66 kirometera, mai Molokai, haʻapaʻo mai atu i Waikiki. E teie te rē mātāmua a te pupu Team OPT i Vaihī. Tāhōʻē mai te mātou, ʻaita, mea maitaʻi roa, ʻua nehenehe atoʻa mai mātou, haʻamāuruuru tā mātou taʻata faʻaineine ʻo George. Te pupu a Shell Vaʻa i te tiʻaraʻa piti, ʻaita tō rātou pūai ravaʻi nō te haru faʻahou mai te tiʻaraʻa ʻaito, nō te 14raʻa o te matahiti. E ʻere rā i te peʻapeʻa i te mea i te matahiti, e maha pupu nō te fenua nei tei niʻa i te mau tiʻaraʻa hanahana, tō te mau motu, tei faʻaʻite atoʻa tō rātou ʻaravihi, Poporai te hoe māmū tei haru mai te tiʻaraʻa toru, Rurutu hoe i te tiʻaraʻa maha. Te pae rā mātou haere mai, ʻa tahi rā paʻi mātou tahi i te toru podium, mea teie nei parau mea ʻoaʻoa maitaʻi. I roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau mātuatua 50 matahiti, te pupu Toata i te ʻaito. I te pae o te mau mātuatua 40 matahiti, EDT Vaʻa te ʻaito. Te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāpaparaʻa mau pupu nō Tahiti nei, tei niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻAita, ʻua faʻaineine maitaʻi hoʻi mātou iā mātou nō te tere i Molokai. Mea ʻōmuaraʻa hoʻi o te matahiti. E te mahana ʻua roaʻa mai te mātāmua, ʻaita, mea ʻoaʻoa. Mea ʻoaʻoa roa atu ra, ʻo ʻoe atoʻa paʻi mātou roto terā nei rā, 10. 111 vaʻa tei rave te rēni faʻarevaraʻa o teie hoeraʻa ātea nō Vaihī. E hoʻi mai tā tātou mau pupu hoe i teie mau mahana i muri nei, faʻaineine atu ai nō tā tātou hoeraʻa rahi o te Hawaiki Nui Vaʻa. Amazing. Tahiti, Tahiti. Terā tā tātou mau pupu hoe vaʻa o tā tātou e haʻapōpō maitaʻi atu nei. Hōmā, i te pae o te oraraʻa poritita i te fenua Farāni, ʻua vauvau mai te faʻatere hau nui mātāmua ʻo Sébastien Lecornu i tāna faʻatereraʻa hau ʻāpī nō te ara moana nā Naïma Moutchou e mono nei iā Manuel Valls. Naïma Moutchou ʻo tē amo nei te tiʻaraʻa iriti ture nō te Val d'Oise, e ʻaita hōʻē noa aʻe taʻamuraʻa i te mau fenua nō te ara moana. Laurent Nunez, te faʻatere hau nō te mau ʻohipa roto, e ʻo Édouard Geffray, ei faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa. Teie nei, ʻua faʻaara nā pupu rarahi, te Rassemblement National, La France Insoumise, tae noa atu te pupu poritita Les Républicains, i tō rātou manaʻo pātoʻi i teie faʻatereraʻa. ʻĀreʻa ʻo Marine Le Pen, ʻua haʻapāpū ia ʻoia ē, e tuʻu ʻoia i te hōʻē parau ʻōpuaraʻa faʻataʻahuriraʻa i teie monirē. Haere mai tātou i te fenua nei, i te pae o te mīrā faufaʻa i te reo o te feiā hoʻo taoʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa nō ʻAtopa ʻo tei ʻōpani i tōna ʻūputa i teie ahiahi nei, ʻaita te taʻata i tāpapa rahi mai i teie faʻanahoraʻa nō teie matahiti. Nō te rahi ānei o te mau hōhoʻaraʻa i tupu i roto i nā maha ʻāvaʻe i rāterehia e tātou, tei pāpū nō te mau hoani fārereihia i teie tāpati nei, e mea hiʻopoʻa maitaʻi i te mau haʻamāuʻaraʻa. Tauhiti Tauniua Musan, Thomas Chabrol. Hē mai ai au nō te ʻamea, peʻo mai taʻu pāhoʻe iāʻu, e hano mai tiʻohi e ʻua kahu nō ia. Varavara te hoani mai iā Joséphine i teie poʻipoʻi tāpati nei. Varavara atoʻa hoʻi te taʻata i raro aʻe te mau tāmarū. Ananahi ra mea huru rahi aʻe, e te tāpati ʻaita. Haere paha te taʻata i te pureraʻa atoʻa nō reira. E nō te ʻamea i teie nei ava, teie nei tau, mea hoko nui te pohuʻe ia. E tōpū i te mea. ʻUa ʻite ʻoe, e tuʻu nei parau taʻata. Parau e tātou mea veve. E hiʻo na atu ʻoe, e haere mai ra te mau pure ora rahi. E ʻite ʻoe tāua e nehenehe parau tū tō rātou manaʻo. Tē ʻite ra tātou te taʻata i ʻō nei. ʻUa hoʻo ra, ʻua hoʻo ia. Mai te mea ʻaita e hoʻo ra, tiri rātou ʻo ai. Teie nei rā tē vai ra paʻi mea rahi paʻi te faʻaʻiteʻiteraʻa atoʻa. Terā atoʻa e te taʻata e haere mai rātou e hiʻo, ʻua tano te matara, ʻua hoʻo ia. Nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa nō ʻAtopa, hau i te 100 tiʻahapa pātaiete tei ʻāmui i teie matahiti i te tahua nō Māmaʻo. Mai te peu, ʻua tere riʻi te hoʻoraʻa o te mau tauihaʻa fare, ʻaore rā taoʻa hāmanihia i te fenua nei. Nō te toeʻa, mea ʻino te mau hōhoʻaraʻa. Vetahi tei ʻore ai ʻāpī nō te ʻaufau tā rātou vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa. Tē hoʻo nei ʻo Teuri te mau roʻi ʻie. I tāna hiʻoraʻa i teie mahana, ʻaita te taʻata e hue faʻahou nei i te moni, mai te mātāmua ra. ʻAita hoʻi, ʻaita i tere maitaʻi i te matahiti, e ʻōroʻa nō ʻAtopa. Tā mātou rā fā, haere mai faʻaʻiteʻite, e hoʻi mai faʻahou i te ʻāvaʻe Tītema, nō te ʻōroʻa hopeʻa matahiti, i reira rātou haere mai e hoʻo. Tē vai atoʻa ra hoʻi ia te faʻanahoraʻa e te natirara, e nehenehe atoʻa te taʻata e mātaʻitaʻi e aha te mau ʻohipa tā mātou e hoʻo nei. I te reo ā o te mau taiete, e riro vetahi te faʻaātea ia rātou i te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa nō ʻAtopa i te matahiti i muri nei. ʻA tiʻa ʻino atu rā, te hōhoʻaraʻa taoʻa Noera, te matara, i teie mau ʻāvaʻe e piri mai ra. E teie parau poto nā tātou, hōʻē ʻati auahi ʻo tei tupu i Napō nei i Mahina. E au ra ē, ʻua taʻoto te fatu fare, e tē ʻama noa te rāʻau naonao, ʻua paʻapaʻa roa te fare, e ʻua pēpē riʻi te fatu o teie nei fare. Te tahi atoʻa parau nā tātou, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻahitihia te parau nō nā puaʻa horofenua e 24 i tāpae mai nā te fenua Aotearoa roa mai. I muri e 5 hora rereraʻa, ʻua hiʻopoʻahia teie mau ʻanimara e te mau taote, ʻaita e maoro roa, ʻua faʻaineinehia rātou i niʻa i te tahua hororaʻa nō Pīraʻe. ʻO Laure Philibert tō mātou tei ʻāpeʻe atu ia rātou, tumu parau hurihia ra, mai Sam Teinaʻore. Rāveʻa teie nō te faʻahaumārū teie mau puaʻa horofenua ʻia hope anaʻe te taime faʻahorohororaʻa. Mai te mahana i tāpae ai rātou i te fenua nei, ʻua haʻamata marū noa i te mau faʻaineineraʻa, mai te māʻa atoʻa, eʻita e faʻatāmāʻa rahi roa hia rātou. Tāmāʻa maitaʻi rātou, nā mua aʻe, ʻaita, māvahiti noa roa nei mātou. I teie nei rā, ʻaita, te haere noa ra, hara riri. I niʻa i nā 24 puaʻa horofenua i tonohia nā Aotearoa mai, tē vai atoʻa ra te mau puaʻa rehenu haʻa, ʻua maoro riʻi te taime haʻamātauraʻa ia rātou. Pour qu'ils se sentent pas trop mal, bah, on va d'abord les doucher. ʻIa ʻore rātou e veʻaveʻa roa, e faʻahopu mātou ia rātou. E ʻia tae ana te taime e tāpūpūhia te huruhuru. ʻOhie aʻe nō rātou ʻia veʻaveʻa anaʻe. De supporter la chaleur quand il n'y a plus ces poils épais qu'ils ont. Mai tō rātou taeraʻa mai i te fenua nei, tītauhia piti hepetoma nō te faʻaineine hope roa ia rātou. E haere marū noa te feiā faʻaineine, i tō rātou reo, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te huru o te mau puaʻa horofenua. Ça nous permet de retravailler. ʻOaʻoa roa mātou, ʻua haʻamātau maitaʻi te mau puaʻa horofenua i te reva, te veʻaveʻa o te fenua nei, piti ʻaore rā toru anaʻe mahana nō te haʻamātauraʻa ia rātou. Tē vai nei te tahi, ʻua taere riʻi nō te faʻatāmāʻa maitaʻi ʻaore rā, haʻamātau i te mau faʻanahoraʻa i teie vāhi, mea maitaʻi roa teie nei, mea ʻoaʻoa roa nō mātou. Une grande réussite. ʻUa haʻamata aʻena i te horohoro, ʻia ineine maitaʻi rātou nō te mau tātaʻuraʻa mātāmua roa e haʻamata i te hepetoma e haere mai nei. Hōmā, ʻiriti tātou i teie nei i tā tātou ʻapi tūʻaro. I Manihi, tē faʻaineine nei te uʻi ʻāpī o taua motu ra nō te tataʻuraʻa paʻiraʻa pōpō vāhi tū o te tupu i ʻAhe i te mau hepetoma i muri nei. Matahiti i maʻiri aʻe nei, nā Manihi haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻaita atu ia e fā nō teie matahiti, maoti rā te faʻaea-noa-raʻa i niʻa i te tiʻaraʻa teitei, mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato. ʻA hitu matahiti teie nei tō Peahi Barcinas oraraʻa i Manihi, nō te fenua Matuita mai ʻoia. Tōna tōroʻa e mūtoʻi ʻoire ia. ʻIa oti anaʻe te ʻohipa e amo ʻoia i te tiʻaraʻa taʻata faʻaineine nō te pupu tāne i te paʻiraʻa pōpō, nō te tataʻuraʻa vāhi tū, iva tāne tei māʻitihia. Depuis tout petit, hein, de m'entraîner. Mai tōʻu naʻinaʻiraʻa tōʻu haʻapiʻiraʻa i te haʻuti paʻi pōpō nā muri tōʻu ʻutuāfare, terā tōʻu pūai. Tāʻu ia e ʻōpere nei te uʻi ʻāpī nō Manihi. ʻAita iho ā ia te faito Tuamotu e toe e tō Matuita mā, mea ātea roa, ʻaita vau e huna atu. Terā rā, mai te peu e faʻaineine pāpū e manuia iho ā, e rāveʻa atoʻa te tataʻuraʻa vāhi tū nō te uʻi ʻāpī nō Manihi, nō te teretere i nā rāpae. Surtout pour la jeunesse de Manihi. Taʻa ʻē noa atu i te mau tataʻuraʻa ʻaito i Tahiti, ʻua riro te tataʻuraʻa vāhi tū ei rāveʻa nō te faʻafārerei i te mau motu, nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, e nō te ʻohipa tāʻere atoʻa. ʻIa ʻanaʻanatae te feiā ʻāpī i te tāmatamata ia rātou i roto i te mau tūʻaro huru rau, ʻia maraʻa tō rātou faito ʻaravihi. Et ça demande quand même un peu de physique, hein. Et surtout beaucoup de... Tītauhia ʻia pāutuutu maitaʻi te tino, e ʻere te mea ʻōhie, terā rā i tō manaʻo e manuia iho ā, ʻeiaha e piko noa. E tiʻa ʻia faʻaineine maitaʻi, e hoe atoʻa vau nā muri ia rātou, tō mau hoa, mea faʻahiahia atoʻa. Mais ça se passe bien aussi. E ʻere noa te mau tāne tē fānaʻo nei i te ʻaravihi o Peahi i te paʻiraʻa pōpō, te mau vahine atoʻa. C'est dans un mois. Mātou te ʻaito o te paʻiraʻa pōpō i Takapoto i te matahiti i maʻiri, ʻua roaʻa ia mātou te fetiʻa ʻauro. E tataʻu mātou i teie nei i ʻAhe, tāmau maitaʻi mātou i tō mātou tiʻaraʻa. Notre médaille d'or. Tē tupu maitaʻi ra tā mātou faʻaineineraʻa, ʻataʻata maitaʻi mātou i te matahiti i maʻiri, ʻōhie roa mātou i te manuiaraʻa, e haʻapaʻo maitaʻi iho ā ia mātou i teie matahiti. ʻAita, haʻuti noa teie. Une blague. Faʻaitoito, entraînez-vous bien et... Faʻaineine maitaʻi ia ʻoutou, fārerei ā tātou i te ʻāvaʻe nō Novema. I te pae o te tuʻeraʻa pōpō i roto i te fare takaroa tōmua, Manihi te paʻiraʻa pōpō e te taoraraʻa pōpō, Takapoto te vaʻa. I te matahiti i muri, e faʻatupuhia te tataʻuraʻa vāhi tū i Takaroa. Faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te tūʻaro Michael Musong. E taureʻareʻa teie nō te fenua nei e mea ʻaravihi i roto i te tāpūtō kung fu. Tūʻaro ʻo tāna e faʻaʻohipa, ʻa 20 matahiti i teie nei, tē faʻaineine ra ʻoia e tere atu i te fenua Taina nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nō te tāpūtō kung fu. ʻUa fārereihia atu ʻoia e Oriano Tefau, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. Tau mahana noa e toe ra e rere atu ai ʻo Michael Musong i Chengdu i te fenua Taina, māʻitihia ʻoia i roto i te ʻāmuitahiraʻa nō Farāni nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nō te tāpūtō kung fu. Ah oui, c'est une première pour moi. ʻOaʻoa roa vau, e inaha ʻo vau anaʻe te tamariʻi Tahiti i māʻitihia i roto i te pupu nō Farāni. Déjà pour intégrer le collectif France. Tiʻaraʻa faito teitei teie e tītauhia ra e ana, piri i te 20 matahiti ʻoia i te haʻaraʻa i teie tūʻaro, mā te faʻaʻohipa i te mau ʻite nō te tau o te mau tupuna. Alors la première épreuve, l'épreuve de Manu, va consister Te tuhaʻa mātāmua parauhia Manu, mea ʻē riʻi tōna raveraveraʻa. Te piti, tītauhia e faʻaʻohipa te hōʻē mōhiʻa. E te tipi tāʻu e faʻaʻohipa, e mōhiʻa faufaʻa roa teie i roto i te faʻanahoraʻa parauhia religieuse. C'est vraiment l'arme ultime du style de la montre religieuse. 10 tiʻahapa huru tāpūtō e faʻaʻohipahia, mai te tai chi, te kung fu nō te pae apatoʻerau e apatoʻa, hiʻopoʻahia te mau māʻona i niʻa i tō rātou huru, te pāpū te tiʻaraʻa o te tino e te ʻaravihi. On sera évalué par des juges internationaux, essentiellement, Tē vai ra te hōʻē tōmite e hiʻopoʻa ia mātou, e mau tōmite faito teitei teie, e mea huru teie riʻi, tiʻaturi rā vau e ʻāpeʻehia vau e te mana nō Pōrīnetia, e roaʻa mai te tahi tiʻaraʻa i roto i teie tataʻuraʻa. Va m'apporter une victoire au championnat du monde. Faʻaʻetaʻeta i te tino nā roto i te faʻatura e te haʻehaʻa, te huru ia o Michael, e teie atoʻa tāna fā nō te amo pāpū i te reva o Pōrīnetia, ʻoia hoʻi, nā roto i te haʻehaʻa e te faʻatura. I teie mahana, e nehenehe e parau, ʻua tupu tāna moemoeā. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau, Daniel Margueron, ʻorometua haʻapiʻi, ʻo tei tae mai i te fenua nei i te ārea matahiti 70 ra. ʻUa pāpaʻi mai ʻoia i te hōʻē puta i niʻa i tōna oraraʻa i Pōrīnetia nei, hau i te 50 matahiti te maoro, Tahiti, une vie au fil de sa littérature, te iʻoa ia o tāna puta, te pūʻohuraʻa o nā 4000 puta ʻaʻamu i niʻa ia Pōrīnetia i haʻaputuhia e ana, Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Hoanui Atoahiva tei fārerei roa atu iāna i tōna nohoraʻa i Tiparuʻi. ʻA hiʻo mai. On va entrer dans mon petit paradis, qui est ma bibliothèque. I roto i te fare vairaʻa puta nāna, 4000 puta i niʻa ia Tahiti e tōna mau motu tē taʻoto nei i niʻa i te mau paʻepaʻe. Mau ʻaʻamu ʻaore rā hōhoʻa pāpaʻihia nō te rahiraʻa, e te feiā pāpaʻi puta nō te ara. Te puta tamariʻi, te puta i niʻa i te feiā pata hōhoʻa, te mau rahuʻa ʻaore rā te puta ʻaʻamu mūtoʻi huna, ʻua ʻī teie parataito tō Daniel Margueron i tāna mau heheuraʻa. Volumineuse littérature. Rave rahi mau puta i niʻa ia Pōrīnetia, terā rā, e ʻere nā te taʻata Tahiti i pāpaʻi, nā te mau rātere rā i taʻahi mai i Pōrīnetia i te ārea matahiti 80 ra. ʻAore te mau taʻata i ora i Pōrīnetia, mai iā Elsa Triolet, tei faʻaea mai hōʻē matahiti, ʻaore rā ʻo Marc Chadourne e te vai atu ra. Marc Chadourne, et cetera. ʻUa tae mai ʻo Daniel Margueron i te fenua nei i te ārea matahiti 70 ra i niʻa i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi i te parau o te reo farāni. E māmā Horane, e pāpā Itaria tōna, ʻua ora na i te mataʻēraʻa o te nūnaʻa papaʻā. Mātauhia ʻo Daniel nō tōna haʻapaeraʻa i te mau manaʻo oti noa, ʻua pārahi mai ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi e faʻatere fare haʻapiʻiraʻa i Pōmare Maha, e mai te mea e taʻata faʻaroʻo atoʻa teie ʻua ora i te ʻūpiri, e ʻua pāpaʻi i roto i te veʻa Porotetani e te BSEO. ʻO ʻoia te faʻatere mātāmua nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Tamuera Raʻapoto. Je n'ai pas une pensée binaire qui aime. ʻAita tōʻu manaʻo i niʻa i terā e terā mau puta, tē parau nei rā vau i te taʻata i mua i te rahi o te mau puta nō rāpae mai i niʻa ia Pōrīnetia, tē vai atoʻa ra te maitaʻi i roto. Ont, à certains degrés, de l'intérêt. I te faʻaʻiteʻiteraʻa puta tārenahia nō te 16 tae atu i te 19 nō ʻAtopa i te fare Tauhiti Nui, e hoʻo atu ʻo Daniel Margueron i tāna puta Tahiti, une vie au fil de sa littérature, nō te haʻaferuri i te taʻata i niʻa i te nuʻuraʻa o te mau pāpaʻiraʻa i niʻa ia Pōrīnetia. Reva roa tātou i teie nei i te fenua Réunion. I reira tē haʻapiʻi nei ʻo Priscille i te mau tamariʻi tae atu i te feiā paʻari i te ʻori haka manu. ʻOri tumu teie nō te henua e nāna mā. Hōʻē teie faʻanahoraʻa nō roto mai iā Tumata Vairaʻaroa, vahine tumu nō te fenua nei ʻo tē ʻōpere ra i tōna ʻite nā te ao nei. Haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Camille Chatillon. Mai te mataʻi e hiohio i niʻa i te mouʻa, te huru atoʻa ia o Priscille ʻia ʻori mai te haka manu, ʻo tāna e haʻapiʻi ra i te mau tamariʻi i te fenua Réunion. On fléchit. En haut, voilà. Je suis trop fière que d'autres personnes veuillent apprendre cette culture. ʻOaʻoa roa vau, inaha tē vai ra te tahi atu mau taʻata e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i tā mātou ʻori, tā mātou peu, tāʻu ia e ʻoaʻoa ra. E teie vau i Réunion i te tahi atu poro o te fenua, tē taʻa ra iā ʻoe, Nuku Hiva, Réunion, tāʻu ia e ʻoaʻoa ra. Haka manu, parau-atoʻa-hia ʻori manu, e mea taʻa ʻē roa ʻoia i te ʻori Tahiti. L'oiseau, ben, c'est plus la grâce qui Te haka manu, te haʻapeu, e te fatifati o te tino tē haʻafaufaʻahia. Te ʻori Tahiti, te ʻaparima e piri riʻi ʻōna i te haka manu. E ʻite-atoʻa-hia te fatifati o te tino, te nehenehe o te hōhoʻa. ʻAnaʻanatae rahi tō te mau tamariʻi. J'ai bien aimé. ʻUa au roa vau, e ʻori ʻāpī teie e haʻapiʻihia nei e au nō Tahiti mai. De Tahiti. Là, je viens, je E haʻapiʻi ʻōna i te hīroʻa tumu nō Matuita, ʻaita vau i haere aʻe nei i Matuita mā. E faʻaʻite mai ʻōna te mau ʻapa nō te here, nō te hau, e nō te viru. Et de la grâce. ʻŌpuaraʻa teie nō roto mai iā Tumata, ʻorometua haʻapiʻi, tei tū i te roʻo i te ara. Il y a 2 ans, j'étais venue à La Réunion déjà, j'ai beaucoup aimé. ʻA piti matahiti ʻua haere mai au i Réunion nei, e ʻua au roa iāʻu. E mea faufaʻa nōʻu e ʻōpere teie faʻanahoraʻa i te feiā ʻori ʻaravihi nō Tahiti, ʻia nehenehe hoʻi e ʻōpere i roto i te ao nei, mai ʻō nei i Réunion nei, i ʻō nei, ʻua ʻite au, mea au nā te taʻata e haʻapiʻi i te peu tumu, te ʻori a terā e terā nūnaʻa. E te hinaʻaro ra vau nō te ʻori haka manu, e vaiiho nā Priscille e haʻapiʻi. Apprendre avec Priscille. Muri mai i te fenua Réunion, e reva atu nā vahine i Farāni, 10 mahana i te maoro, hou ā hoʻi mai ai i te fenua nei. Hōma, faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te hīroʻa tumu i Paea i Napo nei, ʻua tupu te tataʻuraʻa a te ahi toa nō te toruraʻa o te taime. Tataʻuraʻa teie tei faʻahanahana i te hīroʻa tumu, te ʻori auahi iho ā rā. Hau i te 700 rahiraʻa taʻata tei tāpapa atu i te marae ʻĀrahurahu. Hotu Ariʻi Colombani tei ʻāmui atoʻa atu nō tātou, ʻa hiʻo mai. I Napo nei, ʻua tupu te pitiraʻa o te ʻāruʻi tataʻuraʻa a te ahi toa, inaha, ʻua tairuru mai te mau taʻata ʻori auahi ʻaravihi roa aʻe nō Pōrīnetia nei, nō te tataʻu e nō te faʻaʻite atoʻa i tō rātou ʻaravihi. I te mea hoʻi e ʻua ʻore roa te mau tataʻuraʻa, mea nā reira tōʻu faʻaotiraʻa e haʻamau i te ahi toa. I te mau matahiti atoʻa tē maraʻa noa ra te faito. E mai te peu ē e tataʻuraʻa teie, ʻua tae mai teie nā ʻaito nō te ao atoʻa nei mai te fenua Hāmoa, nō te hiʻopoʻa ia rātou, taime faʻahiahia mau. The contest went great tonight. ʻUa tupu maitaʻi te tataʻuraʻa i teie pō, mea rahi te feiā tataʻu, e mea faʻahiahia i te ʻiteraʻa i tō rātou itoito. For all these wonderful people here tonight. For me, I love to, of course, Mea au nāʻu i tō rātou ʻaravihi, te vitiviti o te rima. Te mea faufaʻa roa rā, te ʻōpereraʻa i teie peu tumu. The warrior aspect and the traditional motions. I te hopeʻaraʻa o teie ʻāruʻi tataʻuraʻa, ʻua haru ʻo Hikitahi i te rē mātāmua, ʻia au i te tōmite hiʻopoʻa, ʻua māʻitihia ʻoia nō tōna pūai, tōna vitiviti, e nō tōna hape ʻore i te tāviriraʻa i te rāʻau auahi. Grand sentiment de satisfaction. ʻOaʻoa rahi tōʻu, mea maoro tōʻu faʻaineine noa ra. Te fā, te haruraʻa i teie tīteti nō te tataʻu faʻahou i te fenua Vaihi. C'est ma fin et on verra, ouais, pour la suite comment ça va se passer. Ouais. E hiʻo atu ai e aha i te muri mai, ʻaita vau i faʻaherehere noa aʻe i roto i te tataʻuraʻa. Mouvement, et il fallait juste que je suive ce que je faisais à l'entraînement, quoi. Voilà. Maoti teie upoʻotiʻaraʻa, e reva ʻo Hikitahi i te fenua Vaihi nō te ʻaro atu i te mau ʻaito nō te ao nei i te matahiti i muri mai. Terā ia i tātou atu e poroʻiraʻa i te faʻaitoitoraʻa ia Hikitahi i roto i teie nei tataʻuraʻa i tupu i te fenua Vaihi. Hōma, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou, veʻa ʻo tei faʻaineinehia mai e te mau pupu pāpaʻi veʻa i te feiā haʻapaʻo mātini. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa te meiti i te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi ia pō, nā Vaitiare Nauta i rauti mai i tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī. Fārerei ia tātou i te hopeʻa hepetoma i muri nei, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.